Szczęść Boże! Chciałbym Was dzisiaj zaprosić na krótką wycieczkę do 4 rozdziału Ewangelii Świętego Łukasza, a jest to konkretnie wycieczka do Nazaretu. Tam, gdzie Pan Jezus wśród swoich bliskich, krewnych, wśród znajomych chciał głosić Ewangelię i chciał dokonać wielu cudów, a taki przynajmniej był plan. Rzeczywiście początki tego wydarzenia są takie, jak Pan Jezus zaplanował. Jest w synagodze, czyta fragment księgi proroka Izajasza, który opowiada o nadejściu czasów mesjańskich, opowiada o nowym Mesjaszu i o tym, co Mesjasz będzie robił. Jak pisze święty Łukasz, oczy wszystkich w synagodze były w nim utkwione, wszyscy byli w niego wpatrzeni. Wszyscy myśleli, że to, co słyszą, to, co Pan Jezus czyta, to się spełnia, że rzeczywiście proroctwo Izajasza wreszcie się dokonuje i oni doczekali się Mesjasza, który miał nadejść. Jednak po chwili sytuacja dosyć radykalnie się zmienia. Pan Jezus, pewnie czując, że ci ludzie oczekują kogoś innego niż tego, kim On naprawdę jest, zaczyna mówić do nich trudne słowa. Zaczyna mówić o tym, że prorok nigdy nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Zaczyna mówić o tym, że zbawienie jest dużo szerzej przez Niego traktowane. Opowiada o wdowie z Sarepty Sydońskiej. Mówi, że On przyszedł nie tylko do nich. I nagle w tym tłumie, który do tej pory tak się w Niego wpatrywał, rodzi się gniew. Siłą wyrzucają Go ze synagogi, prowadzą Go na zbocze wzgórza i tam chcą Go strącić. To jest bardzo dramatyczny moment. Pewnie wszyscy mają kamienie w rękach, pewnie Pan Jezus stoi już na samym brzegu i za chwileczkę ma spaść w dół, ale nagle coś się zmienia. Pan Jezus przechodzi między nimi, tak jakby miał nad nimi jakąś dziwną władzę. Ludzie pewnie przestają krzyczeć, kamienie opadają w dół, a On się po prostu oddala, bezpieczny, przez nikogo nie atakowany. Dlaczego tak się stało? Co tak naprawdę tam się wydarzyło, to dowiemy się pewnie dopiero po śmierci. Pewnie wtedy, kiedy Pan Jezus nam sam o tym opowie. Ale czytałem kiedyś w jakiejś książce, albo oglądałem w jakimś filmie, nie pamiętam już, bardzo ciekawą interpretację tej sceny. Otóż jest tam mowa o pewnym chłopcu, który jest jednym ze słuchaczy Pana Jezusa w synagodze. Jest jednym z tych, którzy wpatrywali się w Niego tak niezwykle, widząc kogoś niezwykłego. I potem, kiedy Pan Jezus stoi nad brzegiem tej przepaści, kiedy rozgląda się wokół i widzi wokół siebie te wszystkie nienawistne spojrzenia, kiedy widzi całą tą chęć mordu, która jest w oczach tych wszystkich ludzi, to napotyka nagle wzrok tego chłopca. I w tych oczach nic się nie zmieniło. Ten chłopiec nadal patrzy na Pana Jezusa tak, jak o tym pisał Izajasz. Patrzy tak, jakby to był Mesjasz. I właśnie wiara tego chłopca, wiara w tych oczach sprawia, że Pan Jezus nagle odzyskuje siły. Że nagle w tej trudnej sytuacji przejmuje władzę nad tym tłumem, umocniony wiarą tego chłopca i odchodzi spośród tych ludzi bez żadnej szkody. Takie sytuacje jak ta opisana w Ewangelii Świętego Łukasza, one zdarzają się każdemu z nas. Każdy z nas na swojej drodze dochodzi w pewnym momencie do takiego miejsca, gdzie wydaje się, że dalej to już tylko przepaść, gdzie wokół są tylko ludzie, którzy patrzą nienawistnie i wydaje się, że nie ma ratunku. To, co trzeba wtedy zrobić, to koniecznie trzeba szukać takich oczu, jak oczy tego chłopca. Oczu, które ciągle mają nadzieję, które ciągle w nas wierzą, które nas nie spisały na straty. Takich oczu jest bardzo dużo. A gdyby nawet nie było, to wtedy trzeba szukać koniecznie takich oczu u Pana Boga, bo On tak patrzy ciągle. On zawsze ma nadzieję, On zawsze w nas wierzy, On zawsze wie, że może być z nami lepiej i to w Jego oczach widać. Trzeba tych oczu szukać. Jest też ważną rzeczą, żeby pomyśleć, czy przypadkiem nasze oczy nie powinny dla kogoś być takim ratunkiem. Może obok nas jest ktoś, kto właśnie stoi nad przepaścią, kto już nie widzi ratunku i szuka
tragicznie szuka takich oczu i może warto na coś takiego się zdobyć, żeby nie oceniać, a ocalać, żeby patrząc dawać komuś nadzieję i wtedy on będzie mógł pójść dalej i będzie mógł skończyć swoją drogę szczęśliwie.